and guests, please be upstanding to welcome the arrival of Their Majesties, the King and Queen of Tonga. Kei ke talitali ʻa e tūʻuta ʻa e hāʻele ʻa ʻEna ʻAfifio, ʻa ʻEne ʻAfio ʻa e Tama Tuʻi ʻo Tonga, Tama ko Tupou Ono, mo e Taʻahine Kuini ʻo e Taloni, Taʻahine ko Kuini Nanasipauʻu, mei he ʻAfioʻanga. Thank you. Please be seated. Tulou mo e laʻā kinokinoifia ʻi he ʻOtuanga ʻofa, mo e ʻaʻala ʻa hono māhina ʻaho fakaua, mo hona ngaahi huelo kotoa. Tapu mo e heilala tangitangi laulōtaha ʻo e ʻOtu Laine Toputapu mo e Fale ʻo Haʻa Moheofo. Pea ʻoku ou kole ke tala mo kāpui ʻa e houʻeiki ʻo e fonua mo e ngaahi haʻa ʻoku faʻa aofaki ʻi he tau fatunga motuʻa. Kae ʻatā ki he kaunanga ni ke fakamonū ʻa e koloa ʻo e Kōmiti Talatesio ʻo Tonga. Ka ʻi ai ha lea ʻe māhehei, ʻoku ou kole ke u teia paʻa ʻi he fuka ʻoku kei vilingia ʻi he taua. Ko e fau ē kuo pulonga, pea ʻofa ke ngofua, ke tongi e tupe, he kuo ope matafala. Tuku muʻa ke u milolua mo fakamuifonua, ke u palu pea fakatatau, pea tui hano fakamaʻu. Mālie pō mo Molofaha, ko e fē tapa te u ʻaʻaua. He ʻaho ni ʻene taʻefaʻalaua, ʻe mau pata he lā mākona kuo tuʻu moʻunga. ʻI he hokosia ʻa e makamaile ʻo e siupeli palātiniume, pe ko e taʻu 70 ʻo e fai fatongia ʻa e Kōmiti Tala Fakafonua ʻo Tonga. ʻA e lika naʻe fatu he kilukilua ʻe he Tokaimaʻananga ke fakaola ʻa e Kōmiti Tala Fakafonua ʻo Tonga ʻi he 1954. Ko hono fakavaʻe ko e tuʻutuʻuni fakafalealea ke fakaʻilongaʻi ʻa e siupeli koula ʻo ʻEne ʻAfio Kuini Sālote Tupou hono Tolu, pea tuki mo nonofo ki he paʻanga ngalu maʻa e toʻutupu ki he kahaʻu. ʻI he lao ki he tauhi ʻo e ngaahi meʻa ʻoku ʻaonga ki he ako, ki he ngaahi meʻa fakakuonga muʻa. Pea mo fakatoka ai ʻa e ngaahi alanga fale fakalao ʻo e pule ʻa e lao ʻi he puleʻanga ko eni. Ke hoko ko ho feʻao mo e ngalu. Hono ʻamelali ʻoku fakatoumataʻu, ke ʻuli fohe pea vaea ʻa e naua mo hono ngaahi peau tā, kae lūsia ʻa e hifofua ki taulanga. ʻOfa kuo meʻite ʻa ʻa e fakahōifua, kae hiki e touʻa. Pea u foki ki he puleʻoto ʻo Haʻa Ngata mo e koka sītuʻa, ʻo fakaongoongo mai ki ha fekau ʻa e ʻAfiona. Lauaki mo Motuʻa Puaka, ʻoku ou kole ke u pālavi atu hē ki Pulotu, ke kole kia Tākapu ke foki mai ki maama, ke ne lau atu ʻa e himi ki he ʻaho fakakoloa ko eni. Pea ka hili ia, te u kole kia Tēvita Kalafitoni Lātū ke ne pouaki atu ʻa e folofola, pea toki hapai hake ʻe Toketā Faifekau Paula Onoafe Lātū ʻa e lotu fakatapui ʻo e ouau mamafa ʻo e ʻaho ko ē. Leveleva e malanga kau tatau atu. ʻA ia ko e lotu ia, Faifekau Toketā Paula Onoafe Lātū. Holo pē hoʻomo ʻAfifio, Molofaha mo Māliepō, fakatulou atu hē. Telia naʻa mapaki ha loutelie. ʻI he pongipongi fakakoloa ko eni, ʻoku ʻi ai ʻa e fiefia. ʻOku kei tuʻu ʻa e laʻā ʻo Tonga. Fakafetaʻi ʻa e hake mai mei Pola Taʻane ʻa e lotu fakakalisitiane. Pea vaka mai ai ʻa e tekinolosia ʻo e fakamatala pea mo e fetuʻutaki, ke mafeia, ke pulusi, pea tufotufa atu ʻa e lea fakatonga mo e talamalu ʻo e fonua, ke ʻinasi ai ʻa e Tonga fuape. ʻI he pongipongi ni, ʻoku ou lau monū mo lau koloa ke fakaafeʻi ʻa e ʻeikivaka ʻo e Kōmiti Tala Fakafonua ʻo Tonga, ʻEiki Nōpele Vaea, ke ne fakahoko atu muʻa ʻa e fakamatala ki he ngāue kāfakafa kuo ikuna, koeʻuhi ko e tauhiʻanga tohi tala fakafonua ʻoku ʻamanaki ke hūfi. ʻEniti ē naʻe fai ki ai e tatali. Pea naʻe ʻi ai e taimi naʻe hangē pē ka ʻikai. Kae fakafetaʻi, kuo ikuna pea tau fonua ʻa e vīsone tuʻutai ʻa e ʻAfiona. Naʻe fai hono fisifisiʻi mo fokifokihi ke lava ʻo maʻu ha tekinolosia te ne lava ʻo fakatolonga, kaufakiʻi, pea paotoloaki ʻa e tala ʻo e fonua. Fakafetaʻi ne takamālie ai ʻa e ʻOtu Felenite ʻi he tokoni mo e loto tō ʻa e kiʻi puleʻanga fakakolo ko Dongguan ʻi Guangdong, ʻi he Lepapilika ʻo e Kakai ʻo Siaina. Pea tō ai e koloa, ko e paʻanga ʻe 3.3 miliona, ke fai ʻaki ʻa e langa. ʻE ʻikai toe fai ha lau fuoloa, ka ʻoku fiemaʻu pē ke fakaʻilongaʻi ʻa e ʻaho ni. Ko e sīpinga ʻa Langa Fale Tonga ʻoku tuʻu ʻi he tamuʻa, ʻoku hāsino ai ʻa e tanupou ʻo e ngaahi pou fehihi ʻi he maʻimoa fatu puleʻanga ʻa ʻEne ʻAfio Kingi Tāufaʻāhau Siaosi Tupou ʻUluaki. Pea fakatokangaʻi naʻe ʻi ai ʻa e pou fehihi ʻoku taku ko e Lao ʻo Vavaʻu, naʻe foaki ia ʻi he ʻaho 20 ʻo Nōvema taʻu 1839. Pea hoko atu ai ʻa e pou fehihi ko e Tohi ʻo e Tauʻatāina. Naʻe momoi atu ia ʻi he 1862. Pea ko e pouloto ʻo e Fale Tonga ko eni, ko e aoniu ia ʻo e tauhiʻanga tohi tala fakafonua. Ko e Laumālie ʻo e ʻOtua, ko hotau hūfanga mo e talitauʻanga, ko hotau ʻOtua falalaʻanga, ʻoku ne toki haukafa mo lalava, hangē ko e fale ko eni ʻoku tuʻu atu ʻi muʻa, ke lava ke taʻimālie ai ʻa e Tonga ʻi he ngaahi tāpuaki mo e ngaahi lelei kotoa pē. Moʻoni e lau ʻa e folofola, ka tau kakau mo Sihova, ko e monūʻia mo e lelei ʻo Tonga manakoa, ko hono taumuʻa ia, pea tau fonua leva ʻa e fononga. ʻI he mōmeniti ko eni, ʻoku ou kole atu ʻe Hoʻo ʻAfio, fakamolemole, ʻafeitaulalo, matafi ʻe Tonga ho finangalo, ka ke hāʻelea hoʻo maʻimoa tuʻutai. Pea tauange mo Sihova ke ne fakamoʻui mo ne fakamonūʻia ʻa e ʻAfifio na mo e Fale ʻo Tupou. ʻIsa, ʻa e houʻeiki ʻo e fonua, ʻa e kau taki ʻo e siasi, pea mo e puleʻanga, pea mo kitautolu hono kotoa. Leveleva e fakahohaʻa kau tatau atu. Pehē ange mai ʻoku kei pongipongi, kau tuli e mafua hoku loto ni. Ko e taha ʻo e kupu tefito ʻo e tala fakafonua ʻo Tonga, ko e faiva pea mo e hiva. ʻI he pongipongi ni, kuo teuteu mei Kanokupolu, ʻisa, ʻa e pupuʻa puhi, kae ʻumaʻā ʻa e ʻesi ʻo Tāufaʻāhau, ʻa e ʻuluaki fakameʻite ʻo e ʻaho fakakoloa ko eni. Ko e tauʻolunga ia ʻe fakahoko atu ʻe he kiʻi fefine ko Wallis Ongo Haisipe ʻo Haʻatakalaua. Pea ka hili ia ʻe toki fakahoko atu ʻa e lakalaka. Ongo Haisipe ʻo Haʻatakalaua, Wallis Vaea, ʻa e fakameʻite. Ko e taimi ʻoku fai ai ha kātoanga ʻi Malaʻe Pangai, ko e taimi lahi, ko e tafi malaʻe, ʻoku fakahoko ia ʻe he lakalaka ʻa e Folaʻosi mei Kanokupolu. ʻI he ʻaho ni, ʻoku lava mai ʻa e toʻutupu ʻo Kanokupolu ke nau fakahoko atu ha fakameʻite ki Heʻene ʻAfio ko e Tama Tuʻi lolotonga ʻo Kanokupolu. Kae ʻumaʻā ke meʻite ʻa e ngaahi fuifui lupe mo e tulutulu mafua ʻo Lotoʻā. Taha mo Māliepō. Kuo tau e langi e ʻaho. Kae toe fēfē, kuo hopo ʻa e tuʻula lupe pea mo e pele. Pea neongo kuo maʻa e efe, pea vetengataʻa ʻa hota hua, ka kuo pau pē ke fai ʻa e fatongia. Pea ʻoku ake ʻa e manatu ki he ʻEiki Nōpele ko Veʻehala Leilua, he ko ʻene taʻanga eni naʻe faiva ai e folaʻosi ʻi he houa ko eni. Naʻe taku ko e fakalele lupe. Fatu ia mei Hangata Motuʻa, kae faiva ʻa Fale Haʻakili mo e Kano Lotoʻā ʻo e Hau. Ka kuo tau aʻu mai ki he aofangatuku ʻo e ʻaho huufi ʻo e tauhiʻanga tohi tala fakafonua. Ko e Maʻimoa Tuʻutai mo e Maʻimoa Ola ʻa ʻEne ʻAfio ko e Tuʻi ʻo Tonga. Fakafetaʻi e fai fatongia. Fakafetaʻi e mamata. Pea fakafetaʻi ʻa e aʻusia. Ka te u kole ange hē kia Faifekau Toketā Paula Onoafe Lātū ke ne tāpuni ʻa e puipui ʻo e siteisi ʻo e ʻaho fakakoloa ko ē ʻaki ʻa e lotu.